Di awal cerita, kita akan diperlihatkan pasukan tentera bayaran Expendables yang diketuai Barney dan anggotanya iaitu Sam, Ying Yang, Hal, Ruth, Gunner dan seorang sniper baru iaitu Billy, mantan tentera. Pada hari itu, mereka melakukan misi untuk menyelamatkan seorang jutawan asal Tiongkok bernama Dr. Zhou yang ditahan oleh para teroris di perdesaan terpencil negara Nepal. Pasukan tersebut dengan keberanian luar dari yang biasa menerobos masuk ke dalam markas teroris yang menariknya ialah bukannya di malam hari tapi di siang hari. Menggunakan kenderaan besi lengkap dengan senjata, setelah memantai beberapa teroris di sana, mereka menemukan target yang ingin diselamatkan. Tetapi semasa mereka memeriksa, ternyata Trent, sahabat lama Barney yang ditahan ketika ingin menyelamatkan Dr. Zhou. Melihat hal itu, sudah pasti Barney mau melepaskan Trent, sahabat lamanya tersebut. Setelah itu mereka segera pergi dari sana membawa Dr. Zhou. Sedangkan Trent keluar dari sana dengan jalannya sendiri kerana pasukannya telah menunggu di tempat lain. Oleh kerana Barney terkena tembakan, masa itu terjatuh, sedangkan 4 rakannya berhasil lari dari hutan itu. Barney dan Sam yang tidak berhasil melarikan diri saat itu terkepung oleh para teroris. Sesaat para teroris ingin membunuh mereka berdua, namun beruntung di kejauhan Billy terlebih dahulu menembak para teroris itu sehinggakan nyawa Barney dan Sam terselamatkan. Tanpa berlama-lama, Barney dan Sam menaiki pesawat untuk menjemput rakan-rakan sepasukannya yang sedang dikejar para teroris. Setelah selesai menjemput rakan sekumpulannya, ketika Barney hendak menerbangkan pesawat, sialnya puluhan para teroris menghalang laluan pesawat sambil menembak. Melihat hal tersebut, sudah pasti Barney mengarahkan Sam untuk menembakkan meriam ke arah para teroris, dan yang terjadi... Di saat Barney ingin menerbangkan pesawat tetapi tidak dapat terbang oleh kerana beban yang dibawa pesawat kala itu banyak benda-benda berat. Oleh sebab itu, Barney menyuruh rakan-rakan pasukannya untuk membuang barang-barang yang tak digunakan supaya pesawat bisa terbang dan menghindar dari kejaran musuh yang masih mengejar mereka kala itu. Dan inilah ketika pertengahan jalan, Barney menurunkan Ying Yang di kawasan udara Beijing untuk menghantar Dr. Zhou ke rumahnya. Singkat kisah, Barney dan rakan-rakannya pergi ke bar untuk merayakan atas keberhasilan misi mereka sebelumnya. Di bar, Billy mengajak Barney untuk keluar dari bar tersebut kerana Billy mahu menemui Barney secara empat mata. Setelah berada di luar, Billy memberitahu Barney bahawa dia ingin berhenti akhir bulan itu kerana mahu menemui kekasihnya di Perancis sekaligus ingin hidup dengan kekasihnya di sana. Mendengar hal itu, Barney pun menyetujui keputusan Billy tersebut sambil mengatakan jika dia muda dahulu pasti akan sepemikiran dengan Billy. Selepas itu, Barney pergi ke lapangan pesawat untuk memeriksa keadaan pesawat miliknya. Sesaat sedang duduk, Barney terkejut apabila melihat Truss yang tiba-tiba muncul di hadapannya. Diketahui Truss yang sedari tadi menunggu kedatangan Barney untuk menagih 5 juta wang miliknya yang dicuri Barney pada episod sebelumnya. Kerana dahulu Truss memberikan misi kepada Barney untuk membunuh seorang penjenayah, tetapi Barney justru membunuh ejen CIA. Oleh sebab itulah Truss memberikan misi baru kepada Barney sebagai ganti atas kesalahan misi sebelumnya. Jika tidak, Truss akan menghantar Barney ke penjara. Di situ Truss juga menjelaskan tentang misi yang akan dilakukan Barney, iaitu mengambil paket rahasia di dalam berangkas sebuah bangkai pesawat dari China yang berada di Albania. Dalam misi tersebut, Truss meminta Barney membawa seorang anggota tambahan perempuan yang bernama Maggie, kerana Maggie lah yang akan membuka berangkas tersebut. Disebabkan keamanan berangkas itu sangat ketat sehingga akan meledak jikalau tersalah memasukkan nombor kod. Singkat cerita, di keesokan harinya, semua anggota pasukan Expendables dan seorang kru tambahan iaitu Maggie menuju pergunungan Albania untuk melakukan misi pengambilan paket rahasia.
Setelah sampai di pergunungan Albania, sebelum mereka melakukan misi seperti biasa, Barney akan memerintahkan Billy supaya melihat-lihat di tempat yang tinggi untuk memastikan keadaan di sana dalam keadaan aman. Sedangkan beberapa orang anggota berjaga-jaga di luar bangkai pesawat. Semasa masuk ke dalam bangkai pesawat tersebut tak lama mencari, akhirnya Barney dan anggotanya menemui keberadaan berangkas tersebut. Oleh kerana pintu berangkas tersebut sangat berat, Barney dan Hal terpaksa menahan pintu tersebut supaya Maggie dapat memasukkan nombor kod. Awalnya Maggie tersalah memasukkan nombor kod sehingga kan membuat berangkas tersebut akan meledak dalam masa 1 minit. Sedangkan Barney dan Hal tidak berdaya lagi untuk menahan pintu berangkas itu. Memandangkan tidak mempunyai cara lain untuk membuka berangkas itu, Maggie cuba meretas kod berangkas tersebut dan beruntung cubaan Maggie meretas kod berangkas itu berjaya, lalu segera mengambil paket dalam berangkas tersebut. Selepas berhasil melakukan misi mengambil paket dalam bangkai pesawat itu, sebelum pergi dari sana, di saat Barney memanggil Billy tapi Billy tak kunjung menjawab. Tak lama kemudian, tanpa disangka, sekumpulan pasukan yang bernama Pirate yang diketuai Crocodile menghalang jalan pasukan Expendables. Sambil menyuruh pasukan Expendables menyerahkan package yang tengah dibawa mereka saat itu, lalu mengancam akan membunuh Billy yang ternyata telah ditangkap oleh mereka. Mendengar ancaman dari pasukan Pirate, Barney dan anggotanya langsung menodongkan senjata ke arah pasukan Pirate. Oleh kerana pasukan Pirate ingin membunuh Billy, kala itu sudah tentu Barney dan anggotanya menurunkan senjata kerana tidak ingin Billy dibunuh, mengingat Billy adalah seorang sniper yang hebat di dalam pasukannya. Setelah itu, walaupun merasa berat untuk menyerahkan paket yang diminta Crocodile, Barney terus menyuruh Sam untuk menyerahkan paket itu walaupun terpaksa. Tak lama setelah itu, datanglah helikopter pasukan Pirate. Sebelum beredar dari sana, si ketua dari pasukan Pirate iaitu Crocodile meminta Barney serta anggotanya untuk tiarap pada masa itu dan berjanji akan melepaskan Billy. Tapi sialnya, meskipun sudah mendapatkan package yang diambil dari kumpulan Expendables, sebelum menaiki helikopter dengan sadis Crocodile membunuh Billy menggunakan belati kepunyaan Barney. Dan dengan keadaan nyawa-nyawa ikan, Billy menyuruh Barney untuk mengambil kertas yang berada di dalam poket Billy. Setelah itu, Billy pun meninggoy di pangkuan Barney. Dengan situasi sedih bercampur amarah, Barney menghampiri Maggie sambil menanyakan apa sebenarnya yang ada di dalam paket yang diambil mereka sebelumnya. Dengan wajah ketakutan, Maggie menjawab isi dalam paket tersebut adalah blueprint keberadaan lokasi tambang 5 ton senjata platinium yang dicuri Rusia pada peninggalan Perang Dunia Kedua dahulu. Di situ, Maggie juga menjelaskan jika platinium tersebut berada pada tangan orang yang salah, maka akan menimbulkan masalah besar kepada dunia kerana benda tersebut juga dapat dijadikan nuklear. Sebelum Crocodile menjual benda tersebut kepada orang lain, Maggie menyuruh Barney dan anggotanya untuk menghalang perbuatan Crocodile. Setelah mengetahui segalanya tentang isi paket tersebut, Barney dan anggotanya menguburkan Billy di sekitar sana dan tidak lupa Barney membacakan surat peninggalan dari Billy, iaitu bertuliskan kata-kata terakhir Billy untuk kekasihnya yang berada di Perancis. Barney yang sedih setelah selesai membacakan surat dari Billy berniat mau membalaskan dendam atas kematian Billy, mengingat Billy adalah anggota pasukannya. Tanpa berleka, Barney menyuruh semua anggotanya supaya bersiap-siap untuk mencari dan membunuh Crocodile. Di sisi lain terlihat Crocodile sudah sampai di lokasi keberadaan tambang. Kembali semula dengan Barney yang dalam penerbangan bersama anggotanya, Barney menghubungi Trust untuk menjelaskan kejadian yang menimpanya dan salah satu anggota kumpulannya yang bernama Billy telah tewas dalam misi itu. Tak lupa Barney juga memberitahu Trust bahawa kini Barney sudah tidak mempunyai hutang apa-apa lagi kepada Trust.
Tak lama setelah itu, Maggie yang melacak keberadaan blueprint langsung memberitahu Barney bahawa dia tidak lagi dapat melacak keberadaan krokodil kerana blueprint tersebut sedang digunakan. Pada masa bersamaan, krokodil dan anak buahnya berada di bawah tanah sambil mencari keberadaan platinium. Krokodil juga menyuruh anak buahnya tersebut untuk memaksa para pekerja yang diculik mereka dari desa berhampiran supaya bekerja dengan laju. Kerana dalam masa 3 hari ke depan mereka akan menjualkan benda tersebut kepada pembeli, mengingat ada pembeli yang mau membeli dengan harga 4 juta sekilonya. Kembali semula dengan Barney dan anggotanya mendarat di sebuah desa. Setelah itu, Barney membawa sebuah truk serta anggotanya di bar tidak jauh titik hilangnya sinyal blueprint supaya bisa mencari beberapa informasi dari penduduk desa tersebut. Baru saja melangkah masuk ke dalam bar tersebut, orang-orang di dalam sana menatap ke arah Sam dan Barney seperti melihat mangsa untuk dimakan. Namun jangan salah, walaupun Barney dan Sam tidak mempunyai bodi yang berotot besar, tetapi kekuatan mereka berdua untuk bertarung di atas rata-rata. Ia terbukti ketika salah satu pelanggan berotot besar dan mempunyai tato bintang di leher dengan wajah seperti mangkok ingin menyenggol dong Barney dan Sam, dan tiba-tiba tak perlu waktu lama, Barney dan Sam berhasil mengalahkan beberapa mangkuk di sana. Setelah itu ditambah sedikit penyiksaan yang dilakukan Maggie untuk mendapatkan informasi tentang penjahat dan kriminal yang mempunyai pengaruh terbesar di sekitar sana. Selesai saja mendapatkan informasi, Barney mengambil keputusan untuk membawa anak buahnya di desa yang tak berpenghuni supaya dapat beristirahat sekaligus bermalam di sana. Sedangkan Sam diperintahkan oleh Barney untuk kembali di pesawat mengambil segala perlengkapan senjata yang akan digunakan keesokan hari. Singkat kisah, pagi pun terlihat semasa sedang menyiapkan perlengkapan serta menyusun strategi untuk membunuh krokodil. Secara mengejutkan, puluhan anak buah krokodil sudah berada di sana dan yang terjadi Barney yang menyimatkan amunisi mengingat Sam yang belum kunjung tiba hanya berusaha berlindung untuk menyelamatkan diri dari serangan babi buta dari kumpulan krokodil. Tetapi secara menghairankan, pasukan krokodil mendapat serangan entah dari mana asalnya. Sehabisnya pasukan musuh dibantai dengan serangan tersebut, ternyata sahabat lama Barney lah yang melakukan serangan barusan yang bernama Baker. Melihat hal tersebut, Barney terus menyapa sahabat lamanya sambil mengatakan dengar-dengar Baker sudah lama meninggoy, tetapi sekarang tiba-tiba muncul, sangat menghairankan, kata Barney. Baker menjawab jangan mendengar gosip dari orang kerana semua itu adalah hoax. Selepas itu tak lupa Barney mengenalkan Baker dengan anggota pasukannya satu persatu. Barney sempat mengajak Baker untuk ikut dengan pasukannya membunuh krokodil sebab Baker juga ternyata mengetahui tentang kejahatan yang dilakukan krokodil dan pasukannya. Tetapi Baker yang hanya terbiasa berperang seorang diri menolak ajakan Barney. Sebelum beredar dari sana, Baker memberitahu kepada Barney di ujung jalan ada satu desa serta masyarakat yang baik. Mereka juga membenci krokodil dan pasukannya. Baker juga menyuruh Barney supaya pergi di desa tersebut. Berkemungkinan masyarakatnya mau menolong Barney dan pasukannya. Mendengar informasi yang disampaikan barusan, Barney mengucapkan terima kasih kepada Baker. Tak lama kemudian, Sam baru saja tiba. Tanpa membuang-buang masa, Barney segera pergi menuju desa yang diceritakan Baker barusan. Setibanya di desa yang dimaksud Baker, awalnya suasana terlihat baik-baik saja. Tapi secara tiba-tiba truk yang dipandu Barney saat itu ditembak oleh kaum wanita. Bahkan ibu-ibu dan nenek-nenek juga memegang senjata waktu itu sambil menembak pasukan Expendables. Tapi lucunya semua tembakan mereka meleset.
Sesaat semua anggota pasukan Expendables turun dari truk. Maggie yang tidak mahu ada korban jiwa kala itu langsung menghentikan aksi berbahaya tersebut serta memberitahu kepada wali desa yang bernama Laila bahawasanya kedatangan mereka di sana hanya ingin membasmi kumpulan pirate yang diketuai Crocodile. Mendengar hal tersebut, Laila menyuruh pasukan Expendables untuk ikut dengannya memasuki gereja sambil memperlihatkan bocah-bocah lelaki yang disembunyikan oleh penduduk desa ke dalam ruangan tersembunyi. Oleh kerana kebelakangan ini kumpulan pirate sering datang ke desa mereka untuk menculik serta membawa paksa semua laki-laki untuk bekerja walaupun sudah tua dan termasuk suaminya Laila. Tak sampai di situ sahaja, diketahui semua lelaki yang dipaksa bekerja sampai banyak yang sudah tewas terbunuh akibat tersiksa oleh pasukan pirate disebabkan tidak diberi makan dan minum sehinggakan para pekerja kelelahan dan meninggoy. Setelah selesai, Laila menceritakan tentang kelakuan jahat kumpulan pirate. Kebetulan tak lama setelah itu kumpulan pirate mendatangi desa tersebut untuk melakukan penculikan kepada lelaki di sana. Kumpulan Expendables yang ada di desa itu tanpa memberi ampun kepada kumpulan pirate langsung memantai mereka dengan membabi buta dan di sisi lain, Crocodile dan anak buahnya sudah selesai mengangkat semua platinium. Oleh sebab itu, Crocodile meminta anak buahnya untuk membunuh semua pekerja serta menghapuskan jejak supaya tidak diketahui dengan cara meledakkan tempat tersebut. Kembali semula dengan kumpulan Expendables yang sudah mengetahui keberadaan Crocodile dan mengintai di berbatuan gunung sambil menyusun strategi untuk menyerang. Tak mahu kehilangan jejak, Crocodile Expendables langsung menerbangkan pesawat mereka untuk menyusup masuk ke dalam tambang mengingat jika menggunakan kenderaan tidak akan berhasil untuk masuk ke sana kerana penjagaannya yang sangat ketat. Tanpa memikirkan nyawa kumpulannya, Barney dengan membabi buta melanding pesawat masuk ke dalam tambang dan bernasib baik semua anggotanya masih bernyawa. Setelah itu, Expendables secara langsung menembak pasukan pirate yang terlihat sedang mahu membunuh semua para pekerja di tambang itu. Namun ketika Expendables memeriksa ke dalam tambang, tapi sialnya tak tersisa satu pun platinium di dalamnya kerana sudah diambil pasukan pirate yang sempat melarikan diri saat itu. Tanpa disadari Expendables, Crocodile yang berhasil keluar dari tambang tersebut menekan tombol yang telah disambung pada bom di kawasan tambang. Walaupun demikian, semua kumpulan Expendables beruntung masih dapat selamat daripada ledakan tersebut dan hanya beberapa pekerja yang mengalami sedikit luka. Namun malang akibat ledakan dahsyat yang berlaku, jalan satu-satunya untuk mereka semua keluar dari tambang tersebut tertutup oleh timbunan batu yang amat besar. Di saat semua orang di sana memikirkan cara untuk keluar dari gua itu, Gunner dengan penuh keyakinan membuat bom untuk menghancurkan dinding batu tersebut. Ditambah dengan sedikit penjelasan rumusan matematik, Gunner menyuruh orang-orang di sekitar sana supaya mereka sedikit menjauh sambil menutup telinga. Dan tiba-tiba yang terjadi adalah belum lama masa itu, secara mengejutkan batu besar penghalang jalan keluar tiba-tiba ditembus oleh sebuah kenderaan penghancur batu bata yang ternyata Trance datang untuk membantu. Atas pertolongan Trance dan kumpulan Expendables, akhirnya semua pekerja di sana dapat kembali semula bertemu keluarga mereka masing-masing. Ternyata kedatangan Trance bukan seorang diri. Ternyata bersama Trust juga turut hadir untuk membantu Expendables membalaskan dendam atas kematian Billy, anggota Expendables.
Tanpa berlama-lama, mereka terus menuju lapangan terbang Manado untuk menghalang dan menunggu serta memantai pasukan pirate yang dalam perjalanan menuju lapangan Manado untuk menjual platinium yang diketahui dibawa oleh kumpulan pirate saat itu. Sudah jelas dengan menaiki helikopter, Expendables dapat sampai di lokasi lebih awal dan sudah siap-siap untuk menyerang Don. Krokodil yang lolos dari serangan Expendables turun dari truk sambil menyuruh beberapa anak buahnya untuk ikut dengannya melarikan diri dalam keadaan suasana orang sedang panik. Dan tanpa diduga oleh krokodil dan ahli pasukannya, di balik dinding kaca, Barney, Trust dan Trent terus menghujani peluru ke arah pasukan pirate. Sambil dibantu Barker yang kebetulan ada di sana. Melihat krokodil lari dari sana, Barney cuba mengejar sedangkan rakan-rakannya membunuh puluhan pasukan pirate yang berada di sekitar itu. Sesaat sedang melarikan diri, krokodil menyuruh anak buahnya lari terlebih dahulu untuk menghidupkan enjin helikopter sambil memanaskannya. Sam yang sempat menghirup bau-bau kumpulan pirate ingin lari langsung mengagalkan rancangan kumpulan pirate. Dan situasi menegangkan pun terjadi. Dan beruntung Sam yang ahli bertarung berhasil memantai beberapa pasukan pirate sekaligus menggagalkan cubaan pirate untuk lari. Pada masa bersamaan, Barney yang bermain sembunyi-sembunyi dengan krokodil berjaya menemukan krokodil dan sempat berbalas tembakan dengan krokodil. Tak lama setelah itu, krokodil yang kehabisan peluru cuba memujuk Barney untuk bertarung secara jantan seperti ayam jantan. Mendengar hal itu, setelah berfikir sejenak, Barney mahu menerima cabaran dari krokodil untuk bertarung secara ayam jantan. Tapi malangnya, bagi krokodil yang tewas kala itu, Barney yang berjaya membalaskan dendam atas kematian Billy untuk membunuh krokodil sempat melakukan. Selepas itu, Barney bersama Maggie pergi menemui Trust untuk menyerahkan kepala krokodil sebagai hadiah sekaligus menghantar Maggie kepada Trust. Dan Trust yang terlihat bahagia kerana Barney akhirnya berjaya menjalankan misi untuk mendapatkan platinium lalu mengucapkan rasa terima kasihnya kepada Barney. Dan juga memberikan hadiah kepada Barney dan Expendables sebuah pesawat baru mirip seperti pesawat lama dahulu, memandangkan mereka tidak mempunyai kenderaan untuk pulang. Setelah itu, filem pun belum tamat kerana masih ada lagi sambungannya episod 3. Jika anda orang yang baik serta ringan tangan, pasti jari anda juga ringan untuk menghilangkan warna merah di bawah. Terima kasih. Seperti biasa, jika kalian suka video ini, jangan lupa untuk share dengan rakan-rakan korang supaya mereka terhibur seperti anda juga terhibur dengan video ini. Sampai di sini saja, jumpa di video selanjutnya.